Hello, good morning. Yeah man, and yuh see who? Di storm touch and di storm hurt. Di storm hurt mi friend dem. Hurt mi, but it nuh hurt mi so bad. But dis is a Melissa deh. It hurt. Everybody hurt, yuh know. 'Cause some people nuh have no current. God. But Melissa, it hurt people, but people a go bounce back. People a go come again. Yeah man, and see who nuh have no current. Yuh see yuh same camera weh yuh have pon yuh house, weh can watch yuh house, watch outside wah a gwaan. Yuh solar camera dem. Yes. See weh Melissa teach mi dat. Tek off one a di charger. Yeah man, di solar charger, and plug it inna mi phone. See it deh? Unu look pon it. Yeah man, Melissa teach mi something. Although it hurt mi, and hurt mi friend dem, it teach mi fi do something. So mi plug off it and plug inna mi phone. Yeah man, so di camera nah get charger now, but see it yah, Melissa, yuh teach mi fi use dis. So anybody weh nuh have no charger, plug off yuh camera and yuh can use it charge up yuh phone. Yeah man. Auntie Rosie, yuh a bounce back again. Dat girl Melissa destroy yuh. But memba, yuh a go bounce back twice or triple time. Yeah man. So people, unu just use di charger, unu get likkle current inna unu phone. See it deh? Yeah man, charger fi camera. See it yah? Plug it inna mi phone. Right?